ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangka langgung. bang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan. Sama sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan, minsan ginisan bangsa bang taat. Tiada man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa bang taayun. Tiada man hangkalanggum. Minsan ginisan bangsa bang taayun. Tiada man hangkalanggum. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Sin aku iban sin DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 43 minit, hamay na hati ini. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Siyudad de Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa inyung tanan. Waktu na isab sin program ta, Radyo sin Kawman, di ha 1116 DXAS, your community radio. Kay mantag 7 tahun na isa amu na nagpoprograma in radio station ta di isa, no, ha Zamboanga City, ha Sambuangan. Aku Yutubin, in anak taymanghud pangtungud isa bagay. Kamusta in manga kabagayan, in manga kataymanghuran, in manga kalawlahasiyaan isab, no? Hello kanda ama', kanda ina'. Ini amu na nagdurungug, masi-masi pa pabihayaun. Ini kanda apu', kanda babu', kanda bapa', isab pa balu bituanan, budjang, subu', manga kasubulan. Ini iban, siyempre, lapay na isab in manga kabataan, amun manga ini himuhundaw-hundaw tandawan. Yari na isab in hangka adlaw, no? Maitung ta hangka adlaw na siya. Iban amun hangka jam, iban tunga' isab makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun. Misan da kuman laung ta, tingug suwara isab amun makaiban, umiban kaniyu isa in programa ini amun dumihil isab maniyu'-tiyu' kalalamihan. Yari isab in biya' manga maniyu'-tiyu' laung ta himumungan, kabtangan, amun kalu isab, no? Kalu makadihil, muna-muna isab kakuyagan, iban amun laung ta makarihil isab amun kagaanan, no? O, magaan isab in parasahan. Amun sa'bu kamu isa laung ta himuhundaw-hundaw tandawan, titimplahan kita sa kahawa giyagatasan, nakamonitor, nagdurungug ha Radyo sin Kawman, ini na sana, sana isab makarihil na amun programa ta ha mahinaat ini, ha adlaw ini. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang isab pa amun katantan isab, no, ini way pagbatilaul iban sin manga nakamonitor katu'taniyu, ini amun way isab, ini in katan sin manga topic natu'taniyu isab, no, topic ta di kapagstoryahan ta ha program, amun mabaya' ku sadja kabalikan isab, amun ini in katan ini pagpatumtum sadja. Baka awn ini, amu laung niya mas maingat, no, atawa mas correct in amun panghati, no, sin sila na amun ini nagpatumtum sadja. Okay, no? So, ayan na, magsukul isab, no? Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kita nakiulungan sin Tuhan isab sibu'. Amu laung niya maawn in pagkasi iban paghatihi. Bang awn isab, no? Ini pag-story. Yan in mahalga', yan in importante. Oo, importante. In unu-unu katan, subay muna, no, hilabay isab amun pagbicharahan, no? Pagbicharahan, pag-istoryahan. Kasi ini mahunit, di' kaw laung niya pwede magtuy basta-basta mag-react. Ha? Way mu diyungug unu in biyayta', no? Atawa unu in bayta', di ba? Hindi mo narinig yung kwento kung hindi mo pa pinakinggan yung kabuuan nito. Ha? Hati niya, way mu pa tuud kiyahatihan, bang way mu pa tuud isab piyatalus atawa diyungug in katiibukan, no, sin story, di ba? Hindi mo mai-explain ng buo kasi kulang in story na way pa, no? Way mu pa tuud ini kiyahatihan katan. No, mahirap kasi yun, no? Mahunit yadtu. Amun mag-react kita magtuy, pasal sadja sin awn ini biyayta'. Misan pa yan issue, ha, yaun tau, amun kulang pa rin. Di ba? Kulang da. Misan sa yan iyanun mu na, siya na tuud in tau amun piyapangandulan ku, siya na tuud in tau amu laung niya, kiyakilahan ku. Ini, way yadtu mangi', no? Wala namang masama doon. At saka, amu laung ta ini namayta' atawa laung pa sin bahasa concern, oo, ini sa amun in mahunit atawa in di' ta pa tuud landu' tuud kahatihan, no? In amun, in maksud, no? In maksud, no? Minsan kasi, yun yung dapat, no? Subay tuud ini ta kahatihan na amun in tau, awn time, yung in interest, di ba? Unu in kabayaan. Iban laung ta, siyempre, yaun mas malingkat in dungugun iban hatihun. Alright, so mura-murahan isab, ha. Amun ha adlaw ini timplahi kita kahawa kiyakatasan, no? Ini isab aku sa laung ta himuhun duun daw tandawan. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang, pa manga nagda-drive duun sin manga sasakatan nila, kamusta? Oo, ini kaya niyu ba? Ini time na tuud. Oo, waktu na tuud yan. Ini subay ta amun asikasuhun, no? Subay ta ayuputun iban ini parayawun na, no? Labi na in manga amun manga katas, no? Yung manga, unu, manga papeles, no? Sin manga sasakatan, no? Sin manga lisensya, kasi mayta', no? Biya' kahapun, na bang kaw awn panaw, ha? Awn ini pagtawag nila, no? Amun importante. Ha? Na di' kaw basta-basta makauntas, di' kaw magtuy makalabay, kasi mayta', biya' kahapun, no? Kuwan, ini double operation sila kahapun, ha? Manga checkpoint. Di ba? So, ini bang kita, iban yari isab, ha, high standard. Oh, kaya ta mu, bukun sukat na amun dimaragan atawa maparagan ta in sasakatan, okay na siya. Kaya ta mu, awn yang pagtawagun, amun manga standard, manga kagunahan na ini makatabang da isab kaymu atawa kātu'niyu ha lalabayan. Sawpama, manga signal light, malaggu' tabang yan. Malaggu' tabang, no? Amun ini subay siya usalun. Iban yari isab, amun awn manga biyutang, piyagbutang duun sin manga engineer ha sasakatan, amu yadtu in manga subay ta usalun. Paggayan, awn time, tabiya' isab bukun man katan, no? Pero awn isab time kaibanan, ganapan, butangan pa sin manga unu-unu duun na di' kagunahan, amu yadtu in usalun, di ba? Di', amun unu in pagtawagun nila amun unu in ini hinang tuud, di' pag-usalun. Sawpama, manga signal light, di', subay ta yan parayawun. Iban bang daran magkasunug in manga bulb sin manga ilaw, no, hati niya awn problema ha kuryente. Ha, yaun. Kasi mas malaggu' in gastu, bang kita masaggaw, dayn sin kumpleto in katas, at least makaminsan da maggastu. Ha? Yaun, bunnal, arakala', no? Utu' mu bin maluhay kasi mamichara para kaymu. Ini hangkatahun. Hangkatahun, hibutang mu lang isab, yaun hangkatahun. Yari na kita isab. Amun ha pagbista-bista, iban sin pagtipun-tipun, ha? Ini italiu mu na, hibutang ta na sadja, di' na 200 pilak, no? Times 300. Di ba? Oh, 200 pilak lang yadtu. Ha pangasubu ku sa kaymu, in 200 pilak mu, no, yung 20 pesos mu ba? No, amun 200 pilak ta, yaun, hawnu ta, adlaw-adlaw, okay? Di' na aku, siguru magpalaggu' aku, ha, 50 pilak. Okay, 50 pesos, no? Adlaw-adlaw, pangasubu lang, no? 200 pilak, 20 pesos or 30 pesos. Atawa 30 pesos, katun ta na, 30 pilak, pa 50 pilak. Adlaw-adlaw. Pakain atawa hawnu mu yan iyuusal? Saan mu yan ginagastos? May ginagastos ka ba na 30 pesos or 50 pesos a day? Chene ba tu tagasta ansina, no? 30 or 50. Every day. Okay, bang bukun man 50, 30. Bang bukun 30, 20. Every, pero adlaw-adlaw yan. No? Except in kuwan, in, unu yan, pagsukay, pamasahe, except ito. Unu pa? Ini pa, kuwanun ta lang, no? Ini lawagun ta, iban malingkat, ini kuwanun, ini hatihun ta, no? Bang nakapakain, no? Saan napupunta? Okay, kasi amu yan in hi-check natu', no? Check-un ta yan. Kasi baka amu duun ta kakitaan, no? Atawa duun ta kabatukan in manga amun, ha? Unu ini, in leaking. Oo, in buslut laung niya, ha? Baka duun in buslut sin amun manga paggastu ta, ha? Alright. Ayan, okay. Siyempre sa manga tuwan manga dayang, no, duwa adlaw na, amun in part 1 iban part 2. Sin amun manga simple pangasubu, ha? Oo, mayta', no, kasi kaingatan mu, ini, yari na isab kita ha waktu na in manga dagangan, maluhay na isab. Oo. Maluhay na isab, ha? Hangkan na bang mu aku asubuhun, unu mu bi, nakalabay na kaw, atawa nakabisita na madtu pa manga, nakasud na kaw pa lawm tinda, malaggu' yaun, maray gana-gana pa lang. Oo, gana-gana. Kasi awn sadja labayan, iban awn sadja bihun, pag'ubus yadtu muwi' na. Di' na maglugay didtu ha tinda, malaggu' yaun na, dakula' yaun kasi baka awn na isab kakitaan, di' kagunahan, mabi. Sana all awn hipami. Pero di', yaun, way pa isab, no? Way pa isab in manga kagunahan. Awn manga kabayaan, mataud, no? Bang manga kabayaan, marami talaga, no? Yung mga gusto natin, marami talaga. Amu lang, in makainu-inu, adlaw-adlaw kasi, paiba-iba. Ha, so taliun mu yaun, way mu pa nga nabi, pero magganti-ganti na in kabayaan mu. Biya' mas kuwan, no? Mas alanganin kita. Kasi baka pagdatung sin amun yaun na nabi na tu, nabi na, dugaing na isab in kabayaan. Ha, so biya' yaun nga, no, ha waktu nga ini, di ba, laung pa nga di, no, mabiskay na in manga, in unu-unu katan, no, mabiskay na kita, mabiskay na kita, ini amun makabi. Oo, mabiskay, biya' yaun na, grabe, mabiskay in magpautang, no? Ya, iri awn kahapun, ha, yaun, ini awn aku bagay kahapun, nagkita' kami, no? Baytaan niya aku na fully paid na niya in kuwan. Hati niya, kiyabayaran na niya pag-ubus sin 2 tahun in motor niya. Motor. Oo. Kiyabayaran ku na laung niya, Brad, in motor ku. Kaya tamu pila in bulan niya, no? Ini labi 4,000. Oo, labi 4,000 hangkabulan. Amu yadtu in monthly, no? So, 4,000. 2 tahun. So, kahapun laung niya, ini solve na in problema ku. Grabe, ha? 2 tahun. In amun biyayaran niya in motor. Sa' kaya tamu, ha, hawnu niya isab iyusal in motor, ha paghinangan. So, limugay isab siya ha paghinangan niya, malaggu' isab in natabang kaniya ha paghinangan niya. So, kumbaga, para bang sinasabi niya, no, na nakatipun na siya. Oo, nakatipun na siya, pila sin yadtu, kita' ku, no, hikuwan mu, 4,000, yaun, oh, labi kasiyaman, ha? Oo, masuk na 100, no? 100,000 in natipun sana niya, no? Sa' piyami niya motor, ha? So, kaya tamu biya' yaun mabiskay, ha? Awn na isab laung niya magtuy, ha? Way pa aku, awn pa, ampa aku laung niya kiyabayaran, ampa aku naka-fully paid, tiyawagan na isab aku. Papakawaun na isab kunu' aku balik, unu in kabayaan ku. Ha? Grabe, no? Awn tagna' kita, Maglawag bang hisiyu in kapamusan atawa kautangan para, di ba, amun mabi in kagunahan. Bihaun di' na, ikaw na in tawagan, papakadtuun, hipakawa' na kaymu in kagunahan, in kabayaan mu yadtu, o kasi pautangun na kaw. Alright, so manga tuwan, manga dayang, no, hangkan na ha waktu, ayaw tuud, ayaw basta-basta, ayaw mag-us-us, no, yaun tansya-tansya, no, estimate, hinay-hinay muna. Ha? Unu? Hinay-hinay. Hinay-hinay muna. Amu yan isab in patumtum ta ha adlaw ini. Hinay-hinay muna. Bang awn manga yaun kabayaan, no, manga kagunahan, hinay-hinay muna. Para di' na, no, para di' balik-balik in amun kuwan ta. Ha, yaun in pagsusunan ta, no? Amun okay na, di' ta na mabaya' balikan. Yari in amun hambuuk isab, no, pagkatumtuman ku, yaun ini tagna'. Laung niya, no, amun manga tau, di' ba, mag-inum, mahilu. Ha, yaun mamayta' yan, no, atawa pagkarungugan ta, no, ini bang aku, bang ini maubus na, di' na aku magbalik-balik, ha, masakit u. Atawa mangi' ha parasahan, ha baran. Di' ku na balikan. Pero pagkunsum kaulian, yadtu ra, nagbalik da. Balik-balik da, no? So, ini di' kita mabaya' sin balik-balik in amun, atawa yan, manga magdagang kita isab manga illegal. Oo, di ba? Masaggaw kita, yaun, di' ta na mabaya' balikan. Pero hangkan na nga, laung pa nga di sa bagay, ha, yaun, kaya tamu, in mapagastu kita, in mausal ta in amun, ha, budget, no, in biya' diin kita magbalanja', minsan laung niya, no, bukun man isab yaun, bukun pasal sin mangi' kita tau. Bukun biya' yadtu, ha. Ini, amun in bayta' lang di, laung niya, awn kasi time, atawa awn waktu, ini, kalupahan, atawa pagkalupahan, pasal sin duun ha kuwan, no? Duun ha mara kita, no? Amun ini maluhay kasi, ha, yadtu, no? Maluhay kasi siya kawaun, maluhay siya utangun, maluhay siya busan, sa' in pangasubu, maluhay babayaran. Kaya babayaran, no? Amu yadtu subay in, amu yan in pangasubu, bunnal niya, insultu, laung pa sin Tagalog, ha? Biya' laung niya makainsultu isab. Sa' realidad. Realidad, no? Hangkan na nga laung pa nila, masakit laung niya in kasabunnalan. Di ba? Amun iyanan kita, kaya mu babayaran. Di ba? Hangkan na awn kaibanan, no? Bang mu yadtu asubuhun in pangasubu yadtu, magduwa-ruwa. Di ba? Magduwa-ruwa muna yan taliun, ba'gu sambagun in pangasubu yadtu. Dapat kasi, no? Amun, ini amun, taliun mu muna ba'gu kaw mamichara. Hangkan na, unu yadtu, hinay-hinay muna, ha? Dahan-dahan muna. Time check, 5 pa tag-isa na iban 1 minute. Magbalik in program ta Radyo Sin Kawman, diyan ha 1116 DXIS, your community radio. Adlaw Hamis, makamis. Yari sa manga kalangan laung niya, laung pa sin Tagalog, no, matatamis. Magbalik in program, pag-ubus sin pila kalangan. Stand by. Malingkat tuud kaw ha mata ku. Ikaw na sadja ha lawm atay ku. Janji' ku kaymu. Bunnal ka, lapal janji' mu kāku' ha atawa pamanis simud kausugan. Way kasudahan. Dayang, bang ibarat niya ikaw bulan. Ikaw isab sahaya magkidlapan. Way karapatan sin kakuyagan. Pagkasihan subay ta ayaran. Patampalun in hajat ta pa unahun. Bang kadar janji' na ikaw tiyaunun. Pahantapun in yata pa amuhun. Manga sahimug na kita mabutas di' na. Tumtuma, kasi-lasa ta ayaw lupaha. Tagaran ta kaw sampay kauwi' mu. Janji' ku kaymu. Dayang, bang ibarat niya ikaw bulan. Ikaw isab sahaya magkidlapan. Way karapatan sin kakuyagan. Pagkasihan subay ta ayaran. Patampalun in hajat ta pa unahun. Bang kadar janji' na ikaw tiyaunun. Pahantapun in yata pa amuhun. Manga sahimug na kita mabutas di' na. Tumtuma, kasi-lasa ta ayaw lupaha. Tagaran ta kaw sampay kauwi' mu. Janji' ku kaymu. Minsan pangatayan ku, panglian mu, lasa ku maka, Tuhan dumakasayu. Sika aku tasayunun, ay mariyum na ba atay ku. Sa tagu nakalawak lasa minaku, ha lawm niya kalasigan ku, sabab ni entong nu. Bana aku makajanji', bang masi umul ku pinatahagi. Minsan pangatayan ku, pano na ipali, balu aku nga muganti. Lasa ku maka, nandalan na pati, minsan na sa kabalasa, bang makahati, maray sampay ni kamatay, bana balik muli. Bana aku makajanji', bang masi umul ku pinatahagi. Minsan pangatayan ku, pano na ipali, balu aku nga muganti. Lasa ku maka, nandalan na pati, minsan na sa kabalasa, bang makahati, maray sampay ni kamatay, bana pagmiuli. Sika aku tasayunun, ay mariyum na ba atay ku. Sa tagu nakalawak lasa minaku, ha lawm niya kalasigan ku, sabab ni entong nu. Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima, maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na, mag-4S kontra dengue. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, 12:01 na, iban 12 minit, hamay natin ini, ha. Kiblaan kaw mari didtu. Oo, kiblaan kaw, ha. Masi pa, eri pa, ha, yung tumubini sa adlaw Hamis. Oo, makamis. Awn aku ini kakilahan, pagkublaan kunu' siya. Bang niya pagkadungukan, no, siya, taniw mu ha, labi na 10 tahun in hambuuk ini manga avid listener ku. Shout out, yan siya nagdurungug, biya' yaun naka-monitor siya ba ha program, no, 10 tahun na. Adlaw-adlaw siya magdungug, ha, pero adlaw-adlaw pa rin siya pagkublaan sin tingug ku. Oo, kasi panganal niya kunu', yaun, Daran aku absent. Daran aku absent, hangkan na pagkublaan siya bang niya pagkarungugan in tingug ku. Ini kitaniyu, mga kabarangay isab, no, adlaw Hamis kita magkamis, no? Amu na Throwback Thursday. Awn bakas straight hangkatahun. Kaingatan mu, no, yaun, kiyahunitan tuud aku maghinang. Kiyahunitan aku maghinang kasi mayta' yaun, awn aku ini bakas tagna' isab. Biya' yaun kasi di' ku na tuud siya pagkananaman, pero tagna' yadtu adlaw-adlaw. Aku adlaw-adlaw. Ha lawm sin hangkapitu, ini mari manga duwa adlaw atawa hangka adlaw ra iban tunga', in amun masannyang in parasahan ku sa' in unum adlaw yadtu. Ini sige-sige aku mag-ubu, sige biya' iuulapay, ha? Inday ku, siguru ha manga kabagayan taniyu malugay na naka-monitor ha program, kaingatan niyu unu in istorya yadtu, ha? Daran aku absent. Kaingatan mu, ini, atawa kaingatan niyu isab, hambuuk ha manga nagpahunit ha kuwan yadtu, ha situation yadtu tagna'. Ini, biyabaytaan na aku sin doktor, laung sin doktor, laung niya, ini, ayaw kaw tuud amun maglugay ha amun manga lugar, laung niya, maasu. Oo, atawa bang manjari, bang kaw laung niya gumuwa', amun, way pa ini amun nausu in biya' manga mag-face mask. Laung niya mag-mask kaw laung niya bang kaw gumuwa'. So pag ini amun di' mu laung niya mahanggup in amun manga kuwan sin asu. Sa' di' na aku magpa-check up, manga subu, manga ini, bang unu in manga ubat, no? Reseta. Kasi di ba, mas marayaw in mami kaw ubat bang kaw nakapagpareseta. Hati niya mayta', kasi eksakto tuud in ubat amun bihun mu, iban eksakto tuud in amun laung niya pagtawagun nila dosage atawa kusug sin ubat. Mahunit kasi amun mami kita ubat, mag-ubat-ubat kita, ubus, ini, arakala', mas hikakangi' pa sin baran ta. Mas, instead na makapauli', no, amun mabaya' kita sin kaulian kita, gam man kaganapan in sakit ta, pasal sin mayta', simubra. Sobra. Ha? Hangkan na ini ya, yadtu in hambuuk ha manga mabaya' ta isab, no? Dirihil katu'taniyu ingat kapandayan isab. Ha adlaw ini, pikilan, wayruun sa yan tau magtali' in siya masakit. Di ba? Wayruun. Walang tao na iisipin niya na siya ay magkakasakit. Di ba? Way, di' ta yan. Ini, misan mari ikaw asubuhun ku, aku asubuhun mu, way aku nagtali', no? Way, bukun siya biya', ini, way aku, di' aku magniyat na hambuuk adlaw makapahospital aku, na amun unu in pagtawag, ma-confine. Way, di ba? Walang tao nag-iisip ng ganun, no? Kasi bukun nga yaun, bukun yadtu in kabayaan ta. Sa' yaun, bukun yadtu in kabayaan ta, sa' harap madtu kita, pasal sin ha hihinang ta. Minsan, bukun isab katan, no? Pero yadtu na nga, ini, di' aku mag-inum sin ubat. Magpa-check up sadja, no? Di' aku mag-inum sin ubat. Mabaya' ku sadja ingatun bang ini unu na in condition sin amun ilung ku, sin sakit ku yadtu bakas tagna'. Ubus pagbaytaan aku sin doktor, biya' ini, biyaan, bihun mu in ubat ini. Di' ku yadtu pagbihun tagna'. Nga, di' ku pagbihun tagna', no? Ubus, ini sampay hangkatahun, straight. Ha? Hangkatahun aku straight. Sampay aku kiyayanan, no? Kiyabaytaan aku sin amaun ku. Laung niya, ini, bang yan di', laung niya, di' kaw humundung, sige kaw, laung niya, mag-ubu, makuan yan, ini, laulun, atawa ma-stress, laung niya, in daghal, no? Iban in pagnapas, no? In lungs, biyaan, no? Subay kasi siya makahali. Ha, hangkan na di' natu' isab manjari amun, hangkan na bang kita daran-daran iyuubu, atawa in ubu mu yan, labi na manga duwang kapitu atawa hangkabulan, di ba? Subay na tuud kita magpakita', magpa-check up, no? Kasi di' manjari. Ha? Laulun, di ba? Laulun da isab in manga kuwan ta, no? In amun manga body parts, amun ha baran ta ini, no? So, subay mu sa pahaliyun. So, amun time yadtu kiyabaytaan aku sin biya' yadtu. Ini, natali' ku na hambuuk da tuud in solusyun ha situation atawa ha problema ku ini. Kaingatan mu unu, inumun in ubat amun reseta sin doktor kāku'. Na mayta' mu utu' mu bin di' pag-inumun, ha? Di ba, siguru pangasubu, no? Bakit mayta' di' mu bihun in ubat? Kasi maug aku, di ba, maug aku tagna' hipami ubat. Kasi mas mabaya' aku hipami ku panyap. Ayaw ka, ha, di ba? Oo. Ha? Di' kita, di' man, ini, di' mu kita kapahiluhan. Ha? Di ba? Awn time, no? Awn waktu, biya' yadtu kita. Di ba? Ganun minsan, no? Amun mas paunahun in unu, ha, in kabayaan, dayn sin amun, oh, may kaulian da pa, mararasa ini sin kuwan, tubig iban hali-hali, hangkatahun. Hangkatahun mu na niya nanam, di' na siya marasa sin tubig, basta-basta, no? Amun, subay na tuud. Iban yari ba siya ba? Amu, laung ta tabiya', no? Pa manga kaibanan sab atawa pa manga kabarangay ta, yaun. Okay, amu, bukun man sab sibu'-sibu' katan. Ini, in sila yan, oy, manga nurse, manga doktor, di ba? Amu, ini, mataud sana, no? Mataud man isab in manjari amun huminang atawa hinangun in position nila. Sa' sila in amun nakaagwanta, no? Sila in amun nakaya nila hinangun, nakaya nila talusun, di ba? Nakaya nila yadtu. Kasi kita, way pa nakatunga', kiyahunitan, himundung magtuy. Oo. Ha? Kasi, di ba? Oh, congratulations tuy, ha? Congrats ha manga top notcher. Oo, sin amun board exam. Amun manga kuwan ta, no? Manga ba'gu isab nakapas ha ini nursing, ha, licensure examination. Amu na, correct ba? Ini amu, duun isab hambuuk university, di katu' ha Zamboanga City, no? Yaun pila sila yadtu manga top notcher, tu taud nila, o, di ba? Sa' bukun yadtu ini amun easy-easy lang, no? Nag-study sila, nag-study in time nila, no? In waktu nila. So, kaya ta yadtu bagay, ini in manga amun manga naghihinang isab ha hospital, no? Bukun baya' yan langug-langug din in amun manga, ha, biya' diin sila dimatung, no? Atawa biya' diin nila isab naratung in amun position yaun. Ini bukun basta-basta. Ha, bukun basta-basta. Hangkan na ini bang awn isab, ha, ini ang manga advice dirihil nila, bukun yan laung niya amun nagpasaula-ula atawa nag-iingat-ingat, no? Kuwan yan. Ini piyag-studyhan nila, no? Shout out to, no? Good morning, buenas, ha manga kuwan ta isab, manga partner natu' taniyu duun ha Zamboanga City Medical Center, no? Amun pa manga expert natu' taniyu isab manga kuwan, no? Kasi sila in nagdihil sin waktu para nila studyhun para makatabang. Oo. Ha, hangkan na bang kita advice-an, awn manga advice hipagdihil nila, subay ta agarun, subay ta hinangun. No? Kasi sambat pa, amu yadtu in subay hinangun, iban way mangi' in sulayan. At least, ha, piyag-studyhan nila, no? Amun dihilan sab sila waktu. katu' iban ingat kapandayan na ini kiyahatihan nila bang biyadiin. Ha, bang biyadiin. Alright? No, so ini yadtu isab in manga pila ha manga patumtum isab atawa advice na hikarihil ta, labi na duun pa rin isab ha topic-topic ta yadtu. So, kaya tamu bagay ha, yaun, biya' after, no? Labi na, labi 10 tahun, ini bihaun gimamgam na. Mayta', no? Kasi in panyap, magkangi', malawa', ha? Ubus in baran ta. Di ba? Unuhun mu pa isab in manga kapanyapan, unuhun mu pa isab in manga, ha, katan-katan, bang in hibaran di' na makahibal. Ha? Hisiyu pa in umusal? Di ba? Oo. Hibutang ta na siguru nga sasakatan. Malingkat. Oo. High-tech in sasakatan mu. Atawa, unu pa? Ha? Yari sadja, no? Di' na kita magpalayu' isab. Unu in awn panyap mu duun? Ha? Sawpama lang, no? Ini, unu in panyap mu awn duun? Katuy kunu'. Nga, unuhun mu pa, atawa biyadiin pa yan. Malingkat, way problema yadtu, no? Malingkat na yan. Biyambali gayud dituyu gamit. Oo. Sa' ini baran kiyapasaran, atawa baran piyapasaran. Ha? In pangasubu lang, no? Hambuuk lang, simple lang pangasubu. Bang in baran na manglammahan. Kasi mas iyuna ta in amun kapanyapan. Di ba? Hisiyu pa in umusal. Biyadiin mu pa yan usalun. Biyadiin mu pa laung niya ma-enjoy. Ha? Atawa hi-enjoyun laung niya. Oo, in manga unu-unu katantan yan. Ha? Kasi di' na, no? Di' ta na yan tumakuan. Di' ta na mausal atawa di' na laung niya makahibal in baran, no? Kasi di ba, malamma na. Malamma na, no? So, hangkan na nga mas marayaw in unahun. Oo, ini ayuputun, ipatun in baran. Dayng sin amun paunahun in manga kapanyapan. In manga yadtu isab laung ta, no, pa manga kabarangay ta, amu patumtum sadja. Oo, di ba? Kasi magunu pa isab laung niya magpataud sin panyap, bang isab in baran inut-inut na. Malanyap. Ha? Magbalik in program Radyo Sin Kawman. Yari isab laung ta in pila kalangan, hipasampay pa katan. Sa'bu kaw isab laung ta, masi-masi pa. Masi-masi pa ba nagkakahawa? Oo. Yari laung ta in manga pila kalangan, hipasampay para kanila. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. pasalan mu. Unu baha' bang sila malawa' na ha dunya, ampa baha' matawag mu ina', ama'. Mag-unu na baha' kaw bang sila mamaid na, ampa baha' mananggung sin kasusahan mu. Maray' bayta' misan awn mugunda na sin sila. Waktu sin ha lawm ku ha pakan, ay halin nila lahat noon kaw. Bang mu sila wakin tingug mu, hulas biya' tunug ha pagtautang kaymu. Sin nangura-ngura na kaw, tumihun nila lawan na ikaw. Bang mu sila katawagan, kuyan way sali' ikaw in paugkuhan sin kasi kaymu, sin lasa kaymu. Unu baha' bang sila malawa' na ha dunya, ampa baha' matawag mu ina', ama'. Mag-unu na baha' kaw bang sila mamaid na, ampa baha' mananggung sin kasusahan mu. Unu baha' bang sila malawa' na ha dunya, ampa baha' mananggung sin kasusahan mu. Maray' bayta' misan awn bukun da biya' sin sila. Misan awn bukun da biya' sin sila. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 11 na iban 38 minit ha maynaat ini isab, ha. Oo, yadtu, in amun manga kalangan, ay, pasampay isab kanda ina', kanda ama', labi na pa manga kabarangay ta isab, amu, siyempre, oo, yan amun laung niya, mas mataud, no? Ayaw mu tuud laung niya hipagganti. Amu yan in hambuuk ha manga topic ta, no, sampay pa adlaw ini continue-hun ta. Ayaw, ibut-ibut laung niya, ayaw mu tuud hipagganti in manga tau. Oo, pa manga, pa unu-unu, labi na pa manga kapanyapan. Kasi manga panyap, malawa' iban tau in naghinang. Magkangi' yan. Bunnal, awn mahinang sin panyap na yaun, di' magtuy isab mahinang sin tau. Ha, amun, amu, awn siya matabang. Ayan, no? Awn siya matabang na di' isab magtuy mahinang sin tau. Sa' yaun ini ayaw ta kalupahan na in manga kapanyapan in himinang tau. Oo, di ba? Marayaw, no? Malingkat yadtu. Ini awn isa, awn manga mahinang sin manga panyap na di' isab mahinang sin tau, sa' in himinang sin panyap yan, tau. Okay? Ayan, simple, no? Simple. Hangkan na isab pa manga kabarangay ta ini, ayaw mu laung niya hipagganti, ibut-ibut, no? Ayaw mu hipagganti. Minsan pa biya' diin in lingkat sin kapanyapan, in amun, in tau, labi na in ikaw kalasahan, ikaw kiyalasahan, ayaw mu sila pasari, no? Ayaw mu sila pasaran, ayaw mu sila higanti ha unu-unu, labi na pa manga kapanyapan. Okay, biya' unu isab, amu ini laung ta, oo, continue, continue pa rin didtu ha topic ta yadtu bakas isab bakay. Kaya tamu yaun, ha unu-unu katan, malingkat tuud. Ha, bang ini kiyabayaan, ubus, taliun. No? Amun, yadtu manjari ta pa ini hinangun isab, no? Amun, taliun ta. Taliun ta lang in unu pa. Atawa unu in manjari ta hinangun. Oo. Ha, taliun unu in manjari hinangun. Kasi, mayta' ini, in unu-unu katan bang mu labayun. Di ba? Hilabay mu isab amun taliun mu, taliun ta. Oo. Amun di' laung niya padalus-dalus, di' laung niya basta-basta. Ini mataud in kuwan, no? Mataud in manjari. Oo. Na, amu laung niya, mataud in manjari pa hikaganap, di ba? Atawa mataud in amun manjari pa matali ta na pwede pa hinangun. Oo. So, ini ha, yan isab, pa manga nagdurungug kātu'niyu, yari sadja isab manga simple pangasubu. Oo. Number one, ha, awn ba laung niya kabayaan mu biya' yaun na bihun? Kasi, ha, bang kaw sumud na biya' yaun pa manga tinda dakula' yan, no? Pa manga tinda malaggu', biya' yaun na ini for sure, sigurado. Oo. Way pag, ini, di' na aku mainu-inu. Bang amun pag miminuhi' kita way nagdara unu-unu, I mean, harap kita madtu way nagdara unu-unu, pag-uwi', hipu-hipuan na. Kiyabubug-atan pa. Ha? Kasi, Mataud. Sana all, ha? Amun laung niya pila bulan ba isab tumaub in piyagtipunan, ha? Way problema, no? Way problema yan. Basta laung niya sambat pa, in amun manga panyap atawa in manga kapanyapan, amun piyagbita yan, mausal. No, usalun mu. Basta sigurado, usalun mu. Kasi mayta' yaun atawa kagunahan mu, mausal mu. Kasi bang baya' sadja bagay, taliun ta. Ha, mas mataud. Oo. Yari ya, amu maniyu-tiyu isab laung niya pagpatumtum sadja. Okay, so awn ba kaw kabayaan biya' yaun bihun bagay? Oo, mayta'? Mayta' kaw nag-asubu tumaub in na librihun mu aku? Pwede, pwede. Ha? Pwede. Pwede next time na lang. Hi, hello, hello pala, ano, ha manga nagdurungug isab duun, ha, ini labi na ha Enriquez, oo, ini Drive, Barangay Santa Catalina. Ayan, good morning. Ay, iban duun da isab kanda Nurin ha Santa Catalina, no? Oo. Shout out, good morning, salam isab iban kuwan, ini gana-gana yan, no? Gana-gana. Gana-gana. Unu yaun? Gana-gana kumaun. Ha? Next time. Oo, next time, no? Amun. Awn kasi kita manga appointment kanila. Mother, good morning, ha? Duun isab, no? Hello kay Mother Lina. Ayan, magsukul ha masarap kuwan ito isab, bukun at breakfast, ha? Sampay lunch na yan. Dinner, pwede din. Pwede pud. Alright, balik kita didtu ha pangasubu yadtu, ha? Awn ba kita mabaya' laung niya bihun? Ikaw, awn ba kaw may gustu ka bang bilhin, biya' yaun, no? Atawa ini hikaruwa, kiyarihilan mu na, malugay na ba, malugay mu na ba yan piyagplanuhan? Atawa ini tiyali, di ba, amun in desisyon na mami, no? Atawa in desisyon na gumastu, oo. Malugay na ba yan? Atawa ba'gu-ba'gu lang, pabigla-bigla sadja, no? So, manga pangasubu sadja isab ini. Okay, pangasubu lang isab ba, ayaw amahan dugalan. Tapregunta lang. Ayan. Ha? Kasi ini bang kuwan mu na, no? Bang amun ini malugay mu na isab yan tiyali, di ba? Malugay mu na tiyali-tiyali isab in biya' mami lilus. Oo, atawa mami cellphone, di ba? Mami, malugay mu na piyagtipunan, ha? Ini, in hikatu isab bagay amu laung ta sambat pa ya iri, no, ha katan desisyon, hinangun ta. Bang kaw awn desisyon, atawa bang kaw awn mabaya' hinangun, duwa in amun lawagun mu magtuy. Dalawa lang talaga ang hahanapin mo. Hikaisa niya amun hikakuyag sin pangatayan. In hikaruwa, amun hikasannyang sin baran. Di ba? Hikakuyag sin pangatayan ta. Kasi bang makuyag, biya' ba bang kaw in love, no? Awn na ba katu'taniyu duun, di ba? Siyempre, limabay sa yan katan, pagkasubul, pagkabudjang, na in love da isab kita. Bigla' nagtumtum hi bapa', hi babu', laung niya, "Oh, korek ka. Mabaya' ta, no? Mabaya' ku isab tumtumun, atawa mabaya' ta balikan in amun manga waktu yadtu." Ha? Manga waktu na di' mu ma-explain laung niya, di' maipaliwanag. Ha? Na in love. Sobra, no? Amun biya' yadtu klase sin kuyag. Ha? Amun di' mu basta-basta adlaw-adlaw kakitaan. Di' mu yan kabatukan hawnu-hawnu. Ini amun biya' yadtu klase sin kuyag. Ha? Biya' yadtu klase sin kuyag, amun liyalawag ta. Na di' mu yadtu kuwan, no? Di' mu yadtu basta-basta makuwan magtuy, no? Amun kabatukan atawa kakitaan hawnu-hawnu lang. Amu yadtu, duwa klase, duwa klase yadtu. So, ini number one, awn kaw mabaya' bihun, pangasubu ku kaymu, bang awn, unu yadtu, hikaruwa, kiyarihilan mu na ba yan waktu, malugay mu na ba yan piyaplanu-planuhan, ini katu, amu laung niya, in unu-unu katan, siyempre, Tuhan in nagdihil katu'taniyu, no, misan sin natu' yan, in budget natu', sa' yari in pangasubu sadja isab. Ha? Hikakuyag ba sin pangatayan iban hikasannyang sin baran. Hati niya in hikasannyang sin baran ini, amun di' ba kaw ma-stress? Ha? Arakala' kasi tabiya' isab, no, awn kita mas kagunahan importante muna bayaran, yadtu subay in priority ta, amun hipamayad ta isab didtu ha kiyapamusan ta atawa kiyautangan ta, para masannyang in baran ta. Minsan na kita isab awn malingkat panyap bang bukun masannyang in pikilan. Ha? Mayta', masannyang sadja biya' yaun, pagkunsum atawa paggana-gana, mamikilan na isab bang biya' diin. Oo, unu na isab in daawa, unu na isab in hilabay ta alibay, tanggu na isab didtu ha kiyautangan ta. Hangkan na yadtu malingkat in lawagun ha, ini number one, hikaisa niya unu, amu in laung niya, hikasannyang sin pangatayan, iban hikakuyag sin pangatayan, hikasannyang sin baran. Oh, hikaupat, yari na, no? In amun mabaya' ta bihun atawa mabaya' ta gastuhun yan, bihun yan, no? Unu ba? Kabayaan ta atawa kagunahan ta? Yan sadja isab in manga pangasubu. Iban kaya tamu ba kaya, yaun, ha unu-unu katan desisyon hinangun ta, way makaliyu, iban ini amu hilabay ta, no? Kaya nga tamu, bukun laung niya limited. No, bukun yan limited. Katan kita isab, no, ini kiyaulungan sin Tuhan. Di ba? Ikaw iban sin aku, misan unu klase kita tau, no? Maulung makasi in Tuhan. Mayta', yari sadja isab ba, tabiya', no, amun ayaw man amahan dugalan. Pero kaya tamu, misan aku mismo, no, magkatali ku, mataud isab kita kasaan magkahinang. Ha, yaun. Sa' kaya tamu amun sa kahaba' waktu awn makatawag, awn maka-text, no, atawa awn makabayta' kaymu na hi kuwan, hi biya' ini, ha, nawapat, di ba? Yung alam mo yun, no, marirealize mo na sa sobrang pagkaabala, no, busy na kaw tuud, ubus bigla kaw katawagan. Ini hi kuwan laung niya, bagay mu atawa kakilahan mu, miyatay atawa nasakit. Amu yadtu in manga waktu, amun, ha, makatumtum kita, no? Katumtuman mu, bukun in unu-unu, sa' didtu mu matali atawa katumtuman, bang biya' diin in dayaw, in ulung sin Tuhan, kaymu, atawa papakaniya-pakaniya, no? Amu yadtu in malingkat tumtumun ta, no? Daran-daran ta tumtumun. Kasi mayta' amu ini, di ba? Mayta' sila. Mayta' bukun aku. Ha? Di ba? I mean, manusiya', sibu'-sibu'. Hangkan na bagay isab ba, dili lang kita adlaw pa adlaw sin unu-unu manga kagunahan. Unu-unu manga kagunahan. Kaya tamu hambuuk isab ba manga ini, piyapangayu' kunu' duwaa. Amu adlaw-adlaw na sadja biya' ini, di ba? Amun tumagad kita, di ba? Bukun, bukun, no? Amu hangkan na nga adlaw-adlaw, adlaw pa adlaw niya mangayu' kita. Amun laung niya, kasawahan, ingat kapandayan. Labi na isab ha pagda, labi na isab ha pag-usal, ha paggastu, ha, amun mura-murahan, sambat ku ba, kabalikan ku, in duwa yadtu in daran ta lawagun. Ini kakuyag sin pangatayan, iban sin hikasannyang sin baran. Bang awn na duwa yan, na manjari mu na. Ha, ini kawaun atawa bihun, in amun kursunada mu, panyap yadtu. Iban kaingatan mu, di', ha? Diri lang kita, ya, amu laung niya, anughara rijiki isab adlaw pa adlaw. Usalun ta. Muna-muna niya, ha bang unu hikasannyang sin baran ta. Amu laung niya makarihil isab hali. Makarihil hali. Taliun mu, no? Ini imusaha bat makahali. Biya' yadtu yadtu. Ha? Oo. Ha? Diri lang kita isab, no? Adlaw-adlaw, usaha, hipaggastu, bat kita makahali. Bukun namun hinang usaha, hipaggastu, pag-ubus yadtu, malaul na isab mamikilan. Bukun, subay laung niya in formula, umusaha, gastu, makahali. Makahali. Ha? Makahali kita isab subay. Hangkan na ha unu-unu pagpanaw-panaw ta isab ha kabuhi' ta, ayaw ta kalupahan, ha, yaun mamaid. Ay, yadtu. Yadtu in kabayaan ku, no, amun mamaid kita. Ha, hangkan na nga, no, laung niya, mas masannyang in pangatayan sin manga tau ha bay, bang kita nakapamaid. Bang kita nakapamaid. Biya' yadtu da isab sapantun niya. In unu-unu katan, ha, Tuhan in magkabayaan, samalingkat isab in mamaid kita. Pasal mayta', didtu ta kakitaan na bang in unu-unu katan labay baid. Ha? In unu-unu katan labay baid. Maluag, masannyang, iban magaan. Ha? Way susa, way kasusahan. Bang mu kiyapamairan. Ha? Bang mu kiyapamairan. Bagay, magsukul isab, yadtu in amu maniyu'-tiyu' patumtum kātu'niyu, bang awn, biya' manga laung ta ini way imamu, atawa biya' manga nakadihil na isab, ha? Sakit, oh, hiyutu mu bin. Kaniyu, mangayu' aku maap ampun, in manga yadtu isab laung ta patumtum sadja. Mura-murahan isab, kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, ha manga nag-iimun-imun, nagtitipun-tipun na iban sin manga pamilya, yan, magpakansub kamu sin ini lamay, pagkaun. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran isab magsukul, ha kasi iban lasa. Aku yadtu mabin in anak taymanghud pangtungud, bagay mamaid na, iban pagpatumtum isab daran-daran di ha programa ta, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Maawn in pagkasi, bang awn paghatihi. Maawn sadja isab in paghatihi, bang awn laung ta, no? Minsan da kuman maniyu'-tiyu' haupu'-haupu' waktu makapag-story-story. Aku mamaid na, pagbalikan man, yari isab in manga co-pilot ta magsukul isab kanda Kuya Pons, iban siyempre ha chief tech natu' taniyu isab hi Kuya Meng, iban sin team DXAS. Kamaya' daran, ayad-ayad sin baran, magsukul ha kasi iban lasa, minsan kami biya' yadtu da isab makasi malasa pa katan. Mahuli. Wassalam. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Hangka adlaw ikaw na in dimihil kakuyangan, makumpliti in adlaw sa luhay hara ikaw. In susa ku sin minikaw, in law matay ku himanggaw, lasa ku kaymu bunnal bukun diyupang kaw. Kagunahan sin baran ku, sana di ha daig ku, in dayaw ku kaymu, sabi nimu. Ikaw ra in hinang liyasa isa-isa. Aturun kita un bang unu in kiyaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuhan in nakaingat sin lasa ku kaymu. Bang nag-aagad kita, in baran ku di' na masusa. Misan pa hisiyu umatud, di' na maminda. Bang kaw di' ha daig ku, sa luhay mu hibati aku. Misan unu ha balik kaw ra in liyasa ku. Sa kagunahan sin baran ku, sana di' ha daig ku, in dayaw ku kaymu, sabi nimu. Ikaw ra in hinang liyasa. 1160.